Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no ces yog vas thib 14, hnub no yog hnub Valentine na. Ces kuv coj nej tuaj saib nkas nruab ntuj tuaj nyob tim sab Thaib na. Sab tim no yog sab Nplog na, sab no na. Sab no yog sab Nplog, sab teb chaws Los Tsuas thiab. Sab teb chaws Los Tsuas, sab tom no yog sab Ceeb Tooj na. Txog hluas nkauj mus ua si na, hluas nkauj coob tshaj plaws li na. Hluas nkauj mas coob tiag tiag. Tau ntev xyoo lawm na yom, tau ob peb xyoos no tsis tau tuaj li na, tuaj rau ntuj hluas nkauj tshaj plaws na. Cov phooj ywg, leej twg tsis tau tuaj ces tuaj nrog peb mus ua si os. Cov hluas nkauj ntawm no na, lawv tuaj sab teb chaws Los Tsuas tuaj na, zoo nkauj tiag, sexy tshaj plaws li lauj. Tsis tau muaj tus hlub li na, tsis tau muaj tswv li os, leej twg xom cai ces sau ntawv nug tau na. Ib pliag saum no kuv yuav coj nej mus saib saum roob nruab ntuj tias nws zoo nkauj npaum li cas na yom. Nyob rau sab Nplog ces tam sim no hnub tawm siab siab lawm ces yuav tsis pom zoo nkauj na. Sab tim no yog sab teb chaws Thaib lawm. Zoo nkauj tiag thiab kho siab tshaj plaws li os. Qhov chaw ntawm no mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Roob nruab ntuj ces nyob saum no na yom, lub roob no mas thiaj li txawj zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Saum no ces tib neeg kuj nce mus puag saud tiam sis mas siab siab ces ib pliag kuv mam li coj nej mus saib na. Tam sim no ces kuv coj nej los saib qhov no ua ntej yom. Coj nej mus saib cov hluas nkauj saum no na. Cov hluas nkauj saum no mas haib tas tas li os. Nej puas pom ib lub me nyuam zos nyob hauv no? Lub hauv no ces yog roob, lub zos hauv no ces yog es nyob rau lawv lub zos Ceeb Tooj no na, lub zos no na. Lawv lub zos Ceeb Tooj os. Zoo nkauj tshaj plaws, lub zos hauv no na nyob tau kaj siab tshaj plaws na. Txoj kev uas nej pom dawb paug ntawm ntsav ces yog mus rau tim peb na. Ces cov uas dawb vog no ces yog fuab xwb na, cov no na. Fuab pw hauv kwj ha dawb paug na. Roob hav mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Ho, zoo nkauj tiag tiag li lauj, cov roob hav tim no na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Hluas nkauj hluas nraug mas coob tshaj plaws. Ua ib ke ib ke tim ces yog hluas nkauj hluas nraug xwb na. Hluas nkauj hluas nraug thiab niam txiv thiab yom. Zoo nkauj tshaj. Kuv thaij dluab rau. Saum no ces tam sim no peb nce mus txog saum es roob nruab ntuj na. Xyoo no tsis muaj neeg li na, xyoo no na, tsis lom zem li os. Peb tuaj lig tshaj plaws tam no tshav ntuj kub kub thiab tib neeg twb nqes mus puag nram taj laj tag na yom. Ces tam sim no ces tshuav peb nyuag leej xwb na. Sab teb chaws Los Tsuas ces zoo nkauj npaum no na. Pom huab nti xwb os. Tshav ntuj kub dhau, tshav ntuj kub ces thaij tsis tau zoo nkauj li na. Nyob zoo na cov phooj ywg, nyob zoo hnub tshiab os. Hnub no yog vas thib 15 lawm na. Hnub no yog vas thib 15 ces hnub no ces kuv coj nej tuaj ua si rau ntawm lub roob no. Lub roob ntawm no nej puas paub tias nws zoo nkauj heev na? Nej paub tias nws hu cas no? Sab ntawm no ces yog sab teb chaws Los Tsuas na. Lub roob ntawm no ces lawv hu tias Phu Si Dau no na yom, nyob rau sab Tsheej Lais ntawm no na. Zoo nkauj heev li os. Tam sim no ces peb nyuam qhuav nce tuaj txog xwb yom, ces coj nej mus ua si na. Tod ces yog ob tug hluas nkauj Hmoob Ob tug hluas nkauj Hmoob tsis paub tias Hmoob dab tsi na, tsis paub tias hluas nkauj Hmoob nyob sab teb chaws Thaib los teb chaws Nplog li na, mam li coj nej mus saib xwb na. Nej nrog kuv ua ke mus saib na. Thiab kuv coj nej mus saib tias lub roob ntawm no zoo nkauj heev nws, tam sim no nws tseem pob pob huab na yom, ces nws tsis pom thoob teb chaws Nplog na. Nyob sab tom no ces nws yog teb chaws Nplog tag nrho lawm. Ho tom no no ces yog txoj kev peb tuaj na. Txoj kev peb tuaj ces kho siab npaum no tiag na. Kuv lub xov tooj thaij tau nws plooj na yom, nws tsis tshua pom tau siab pes tsawg. Zoo nkauj heev na. Thaj chaw no zoo nkauj heev na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntawm no yog lub zos Pas Xas na, ntawm no na. Zoo nkauj li os lawm, tab sis mas pom plooj plooj na yom. Nws tsis tau es, hnub tsis tau tawm na, ces tam sim no tseem pob pob huab ces nws tsis pom zoo nkauj na. Tab sis lub zos hauv ces yog ib lub zos uas nyob rau sab Pas Xas na, txoj kev dawb dawb uas nej pom ntawm no ces yog ib txoj kev uas nws mus rau sab tim Moos Khoj lawm yom. Ces yog kuv muab tsub los ze ze no ces nej yuav pom tsis tseeb na. Zoo nkauj heev li os. Zoo nkauj tshaj na. Sab teb chaws no zoo nkauj tiag tiag na lawm. Tam sim no ces peb nyob rau ntawm qhov no na. Cov ntawm no lawv hais tias Phu Pha. Zoo nkauj tshaj na. Sab tim no no mas yog nws sab nyob rau sab Tshee Kham no yom, yog tias xob pos pos huab ces zoo nkauj. Qhov no yog es Paj Mos. Tsis yog, qhov no tsis yog Paj Mos, nyob rau Npab Nuaj tom no na. Ntawm no nyob rau sab teb chaws Thaib nyob rau tom Npab Nuaj. Qhov no ces yog tom Npab Nuaj lawv tuaj tuaj mus tab laj na, lub zos dawb dawb hauv na. Kuv tsis nco qab xwb, kuv xav tias yog Paj Mos no tab sis mas zoo nkauj zoo nkauj heev na. Nyob zoo hluas nkauj. Koj nyob qhov twg? Tseem tsis tau muaj hluas nraug no na, tseem xov xov li no na. Leej twg xoom cai no ces thab tuaj na. Hmoob Xyooj puas yog? Hluas nkauj Hmoob Xyooj no na, hluas nkauj Hmoob Thaib na tus no na. Sexy zoo nkauj heev na. Ob tug no yog hluas nkauj Hmoob Nplog, hluas nkauj Hmoob Los Tsuas. Mloog kwv txhiaj kho siab khuav xwb yom.